Нам улууһа тыа хаһаайыстыбатынан ситэ-хото дьарыктанар. Улууска төбөлөөҕүнэн 12 тыһыынчаттан тахса ынах сүөһү уонна биир оччо сыспай сиэллээх баар. Ону сыл туоратарга 28 тыһыынча туонна от наада. Онтон улуус барыта 35 тыһыынча туоннаны былаанныыр. Аны туран быйыл сиргэ сиик аҕыйах. Былырыын влажностьпыттан бу 100 бырыһыаны тэҥнээн көрдөххүнэ сөп. Төрдөн тахха бырыһыан этэ. Быйыл бу этэллэринэн 30-тан тахха бырыһыаннар буолаллар. Ол аата сир үлэтигэр биһиэхэ туох холобура урожайбыт тахсыыта ыарахан буолуо. Маныаха Нам улууһугар төһө өҥ-быйаҥ сайын буолуоҕун ытык кырдьаҕас Баһылай Жирков өр сыллаах олоҕун уопутуттан тургутар. Кини 77 саастаах, 1970 сылтан сылгы сүөһүнү иитэр. Бу дьыл эн көрдөхүнэ хайдах буолуох туруктааҕын чэ? Мин бу дьыл мин көрдөхпүнэ сир аһа ыар мөттөх буолуо, окко буоллаҕына мантан эбиэрдээтаҕына манна даҕаны алааска да от син баар буолуо. От ардах түһэрэ биллэр? Биллэр ардыа. Кыралаан ардыа. Уонна бу тымныыта бак куйаарара буоллар. Баһылай Баһылайабыс бэйэтэ 62 сааһыгар диэри мас кэрдиинэн дьарыктаммыта. Эдэригэр сопхуостарга наан кэрдэрэ. Бэйэм дууһам хомуньуустуу иитиилээх буолан, үлэ ньыгыл кытаанах түмүктээх буоларын ордоробун диир. Бу күрүө хаһааһыгар Баһылай кырдьаҕас дьэ сыспай сиэллээх сылгыларын көрөн, истэн, тутан олорор. Манна өйдөөн көрдөхө бу сылгылар ноһуомнара ханнан аҕаманан ыһылла ыппат, барыта ол чөмөхтөнөн сытар. Ол курдук кырдьаҕас бэйэтэ ымпыгар-чымпыгар тиийэ ыраас туттуута тупсаҕай киһи. Ытык кырдьаҕас билигин түөрт-түөрт сылгыны үлэһитин кытта көрөр, бу кэлиҥҥи сылларга орто туруу дойду итийэн сайын хайдах буолуохтааҕын билгэлиир ыараханын этэр. Онтон урут син баһа-атаҕа биллэр этэ диир. Урут тоҥор иҥин буолар биллэр этэ, хаас тоҥорор иҥин этэ. Улаханнык киһини уйар гына маска тоҥорор буолара. Билигин буоллаҕына оннук суох. Улахан суох. Эрдэ кэлэр буолла дьылбыт. Онон кэлин сир-дойду итиитэ саас эрдэ кэлэриттэн эмиэ биллэр. Маныаха быйыл өртөөһүн бобуллан от үүнүүтүгэр харгыс, мэһэй буолла. Онон өҥ-быйаҥ үүнүүнү абыраатаҕына ардах эрэ абырыа. Павел Никифоров, Илларион Федоров, Нам улууһа, Вести.